Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg, cov niam cov txiv, cov me phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces kuv rov qab los thaij ib tug tshuaj rau peb cov niam cov txiv cov me kwv tij phooj ywg sawv daws tau los kawm, los mloog, los tau coj siv rau yus lub neej li yav tom ntej nawb cov niam cov txiv. No ces hnub no ces yog 27 lub 9 hlis 2021, kuv Koob Muas rov qab los piav ib tug tshuaj rau peb tej niam tej txiv sawv daws tau mloog. Nim no ces muaj kab mob es nej tej niam tej txiv puas tseem nyob zoo li os? Kuv ces haj tseem nyob zoo khov kho li no na. Cov niam cov txiv na, ua ntej ces kuv los piav tshuaj ces nej pab nias đăng ký los yog tiv tas rau kuv tus YouTube thiab, pab nias like thiab nias share los yog chia sẻ mus rau nej tej phooj ywg, tej niam tej txiv tej me kwv tij sawv daws tau mloog. Nej nias đăng ký nias tiv tas rau thaum twg tias kuv tso dua zaj tshiab los YouTube thiaj li thông báo thiab, thiaj li nej thiaj yog tus xub paub, nej thiaj xub pom na cov niam cov txiv. Ces tus tshuaj hnub kuv los tham ces kuv yuav los tham tso zoo rau peb yog txiv tsev. Peb txiv tsev nyiam haus dej haus cawv, nyiam mus nrog luag haus npias ne yom. Ces tus tshuaj kuv los tham ces hnub no ces yog ob tug no ne, ob tug no pleev yog kho tau tib yam mob ib yam, pleev yog kho tau tib yam mob ib yam. Ces kuv los tham tus cov nplooj me me no ntej yom. Kuv los tham tus nplooj me no ntej. Tus no ces yog qhiav tuj na. Tus no ces yog qhiav tuj, tsis paub tej nej teb chaws cov niam cov txiv nej muab hu li cas. Raws peb teb chaws ces peb niam peb txiv cov laus thaum ub los yeej hu qhiav tuj no, ces peb tsuas paub li xwb os, tsis paub tej nej hu li cas. Tus no ces nplooj los zoo nkaus nplooj qhiav thiab tus kav los zoo nkaus kav qhiav ntag, tab sis nws ho siab dua xwb. Tus no nws siab kawg li yom. Tus no nws siab muaj ib thwv ntau li. Nws muaj ib me ntau ne yom. Ces tus no ces yog nyuam qhuav muab yoj cog xwb es tseem tsis tau loj, tseem nyuam tuaj ob tug kaus no xwb. Ces cov no ces yog nws zoo zoo, nws nyob tom tej hav zoov ces nws zoo zoo ces nws kuj loj kawg thiab os. Tej yog no yog nyuam qhuav muab yoj cog xwb. Ces cov no ces yog tias nws nyob qus ces nws nyob tom tej roob nqeeb os tej ntawd na yom. Cov niam txiv na, ces cov no tus no tsw tsw ntsim, muaj ntsis tsw ntsim ib qhiav ntsim tab sis nws ho tsis yog rau qhov thiab. Ces tus no hauv khawb hauv los yeej zoo nkaus qhiav ne yom. Khawb hauv zoo nkaus qhiav, ho nplooj los yeej nkaus nplooj qhiav ntag, tab sis nws loj dua siab dua xwb. Ces tus qhiav tuj no ces zoo li no. Ces yog tus sab tom no yom. Tus sab no ces yog qos qhiav xiav plawv ne yom. Qhiav xiav plawv, tsis paub nej teb chaws cov niam cov txiv nej hu li cas. Yog tias nej hu dua npe nej ho muab sau tuaj rau kuv thiab kom kuv thiaj paub thiab. Peb teb chaws peb hu qhiav xiav plawv no, muaj ntsis zoo nkaus qhiav daj ne yom. Saib no ces zoo nkaus qhiav daj ntag, tab sis nws ho loj ntsis qhiav daj thiab. Khawb hauv nws lub qos ib yam nkaus qos yeeb tob na yom, ib yam qos yeeb tob tab nws ho xiav xiav na. Tab sis cov no ho tsis yog qos yeeb tob thiab, cov no yog qhiav xiav plawv no. Cov no ces nyob rau tej qho uas nyob tom qus ces nws nyob rau tej chaw zoo zoo av tej na yom, nyob tej toj roob tej mas muaj cov no mas laj laj nyiam ua tus noob ib yam nkaus qhiav daj ntag os. Ces cov no ces puav leej yog tshuaj qus tab sis muab coj cog tsev xwb. Tias ntawm peb no ces tsis muaj ces yuav mus muab deb deb los ces muab coj cog los ua tshuaj nyeg lawm. Ces ob tsob ces yog nyuam qhuav cog haj tseem yog yos xwb tsis tau huam na yom. Ces nws tseem ib tsob muaj ob tug kav xwb. Ces cov tshuaj ces Nws yuav coj los zoo kho rau tus mob tias mob plab cawv na yom, cov niam txiv. Ces zoo rau peb txiv tsev uas nyiam mus nrog tsham kwv tij haus dej haus cawv, ces hauv tas yus ho mob mob plab ntawd na yom, ces zoo rau cov hov na. Ces yog tias leej twg nyiam mob plab cawv haus tag ces mob mob lub plab xyov nkaus yus mob ib zag ib zag na yom. Ces ib yam nkaus noj kua txob ntawd na, es tsis thov zoo li ntawd na yom. Ces muab cov no, muab cov coj los khawb lub qhia hauv coj los tso haus na yom. Ces yog tias tus txiv tsev twg los yog niam tsev twg tau mus tsham kwv tij mus haus dej haus cawv ho mob plab cawv los sawv daws nco ntsoov tias tus tshuaj ces zoo lawm, tab sis tsis yog leej twg leej twg twb zoo na yom. Peb tib neeg nyob no ces nyias muaj nyias roj ntsha thiab ces kuv tsis hais tias yuav zoo tag nrho 100 feem pua na yom, tsuas yog qee tus hab xwb ne yom. Qee tus thiaj li zoo xwb, tsis yog tias tus twg tus twg puav leej zoo thiab. Tus twg hum ces yeej mam zoo thiab xwb yom, yog nkaus li mus tom tej hoos maum xwb. Tus no lawv tias lawv yuav yam tshuaj no coj los hum, tab sis yus mus yuav los ho tsis hum, lwm tus lawv tias yus tias yuav yam no hum, lwm tus mus yuav yam tshuaj ntawd ho tsis hum thiab. Ces tshuaj Hmoob los kuj ib yam ntawd, tshuaj ntsuab ces ib yam nkaus tej tshuaj xwb, tej hoos maum xwb. Ces tsis yog yuav hum leej twg leej twg twb hum thiab. Ces tus no ces ua ntej uas hov ces nej mus khawb lub qos, ob tug puav leej ib yam li, mus khawb lub qos coj los ces ho muab coj los rhaub dej kub kub hlab los tau, yog muab coj los rhaub kiag hauv lub lauj kaub los yog lub hwj mas mam li muab coj los haus los tau. Ces nej muab coj los haus li ntawd, haus nraj nrig ntawd tsib rau hnub tej mus tso 16 hnub tej ces yog tias yuav zoo, yog tus hum ces zoo ne yom. Tab mas yog tias thaum uas nej muab coj los siv ntawd ces nej yuav tsum tau caiv cawv, caiv cawv tsis txhob haus cawv lawm. Caiv dhau ntawd txawm tias zoo los nej yuav haus tsawg thiab yuav caiv ib ntus tso mam haus, txhob tias zoo kiag ces nej rov haus. Vim ntawd ces nws nyuam qhuav zoo xwb nws yuav rov qab fav mob ne yom. Cov niam cov txiv yom, ces nej yuav tsum caiv, haus tag los caiv ib hlis tej ces yog tias haus los haus me me xwb, txhob haus ntau, haus me ib yog khob khob xwb ces haj li haus. Yog nej tias nej zoo kiag xwb nej rov haus qaug ces nej ib tuaj tsi, nej yuav rov qab fav mob ces nws cov tshuaj yuav poob khoob xwb ne yom. Ces cov tshuaj poob khoob xwb ces yuav tsis zoo. Ces nej thaum twg hais tias nej haus tshuaj ces nej tsum tau caiv cawv, caiv cawv dhau ib ob hlis tej ces mam rov haus ces thiaj li tsis muaj mob dab tsi os. Nej cov niam cov txiv ne yom, ces tus tshuaj no ces ob tug no ces puav leej yog zoo ntawd, puav leej yog zoo rau cov uas mob plab cawv ntawd na yom. Ces cov no ces nyob tom tej teb tom tej roob twb muaj thiab. Cov niam cov txiv twg tus twg ho paub tias nws zoo kho rau yam tshuaj los ho comment tuaj kuv, yog ho xa tuaj rau kuv tus YouTube kuv sau rau hauv phần giới thiệu uas nyob hauv kuv zaj video no los yog hu kuv tus xov tooj nyob hauv uas phần giới thiệu ntawm kuv zaj video no tuaj rau kuv thiab es tuaj qhia kuv tias nej ho paub kho rau yam mob kom peb sawv daws sib kawm thiaj li paub. Kuv ces paub yam kuv qhia xwb ces nws kho los rau yam los kuv tsis paub thiab. Ces kuv tsuas qhia yam kuv siv tau los kuv paub lawm xwb yom. Tshuaj no ces tsis yog tias lam tau lam siv, yog tias kuv hnov luag hais xwb kuv yuav qhia ces tsam tsis hum rau nej thiab ces nej tias kuv lam hais thiab yom. Ces kuv tsuas qhia yam uas kuv siv tau hum xwb, yam kuv tsis tau siv ces kuv twb tsis pom qab qhia rau nej thiab. Ces yog tias nej ho paub nws kho rau yam tshuaj, kho zoo rau yam mob ces nej ho qhia rau kuv thiab yom, peb sawv daws sib nrawm kawm kom thiaj li txawj es thiaj li paub tias nws yuav kho tau rau yam thiab. Kuv los kuv tuaj tham qhia rau nej no kuv tsis tuaj kawm ntawm nej thiab xwb, tsis yog tias kuv twb txawj txawj lawm es kuv yuav tuaj tham qhia rau nej no. Kuv los tsis yog tuaj tham los yuav tuaj kawm ntawm nej thiab tham rau nej mloog thiab tseem Nej paub qhov twg nej ho qhia rau kuv thiab ces peb sib nrog kawm ne yom. Cov niam txiv, ces ua li kuv zaj video ces los xaus no es thov foom nej niam txiv uas nrog kuv sib raws mloog thaum uas nyuam qhuav pib los txog thaum xaus ces nej thiaj li paub siv tias yuav siv cas, nej coj mus siv thiaj li muaj nqis, thiaj li tseem ceeb rau nej lub cuab yim neej, thiaj li nej coj siv thiaj li yuav zoo. Ces thov foom tias nej cov tau coj mus siv los siv zoo, es nej thiaj li tej mob kab mob kev los thiaj li zoo ho. Nej siv tag ces yuav hum es tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nej ua twg los tau twg, khwv nyiaj tau nyiaj, khwv txiaj tau txiaj, sawv daws nyob luag ntxwb ntxhi xwb yom. Ces thov foom nej sawv daws nyob luag ntxhi, peb mam sib ntsib rau zaj video lwm zaug ne yom cov niam txiv. Ua tsaug nej nrog kuv mloog txog tag no.